Kau sering nengok di YouTube kan, oh, buat berita. Jadi, abang tengok banyak videonya tuh di komputer. Ini cara mengganti kain close kereta. Oh, kena. Tapi masih ganti kampas kopling. Masih bagus mesinnya. Tapi tengok itu masih bagus apanya? Emang kayak gitu? Gak ada habisnya. Tapi kau bilang ada habisnya. Yang kau bilang itu. Udah aku bilang ada habisnya. Ini kondisi mesin. Kok udah diganti itu udah bagus dia. Ini cara memasang kampas kopling. Itu yang baru. Iya. Enak masang ya. Tinggal gitu aja masang.
Ini kondisi kampas remnya, kampas koplingnya, maaf. Seperti ini dia motifnya. Kondisi yang lama. Olinya masih bagus tuh kan, tapi cepet kali tem dia. Kan close nya kan habis, dia kena kan close. Hitam aja jadinya. Abang tukar aja olinya lah, daripada ditampung ya kan. Nanti yang itu masukkan ke kereta bapak aja, wo. Baru ganti kok kenapa? Apanya? Tadinya. Itu. Oh yaudahlah, abang belilah. Dia masih pakai itu dulu, taruh oli gitu. Kok nggak taruh oli nanti? Selip. Oh, gak licin dia. Ini cara pemasangannya seperti ini deh.